Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-euq iqnyir maernmr deuq, yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf muiq arnan shuif lafkhoer tiqpov, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf-eu mirnae, yawdaef parya daef keuv-euq uqmq jawrshar dov-eu jeq parya-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr ghaq yurgeuf dzawgeuf-eu gharduq aryamq par biflaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nga mae jircoer ni jav mir-a. Iqnan ngaq nae zmqtaq-euq narkhan paw-euq arbar nga taq laer ngeur nar, Taiq meuq paw jawr-eu aqnyir tiq ghaq nae dawv-anr laf-euq nga. Guiqlanq huiqma, arbar dawv-anr naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr khawf jaceuq ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, yawqghaq navluf-ur aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler burlar luf laer guiqlanq sharcaw ma. Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae, aryamq maqbi smr paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv-aq, Kalizaq armur laer aqjox ghae gar kurtaq laer dzawgeuf ma arlawr. Aqyuif nyir deuq-anr maeq-eu tsov maqngeur de, aqyuif nyir deuq-anr ghaq bi khawf maqngeur de, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf taef le. Tiqjawr-iq maqngaer ni noeqtsaq naeqlaf. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, ngar aqcawq lof nya-eu bym-eu khanqsaer jav-eu tsawrhaq maqngeur. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiq ghaq lof-aer dzawgeuf taef ma. Kalizaq armur laer aqjox ghae gar kurtaq laer aqduimaf dzawgeuf ma arlawr. Aqduimaf Lormav sanqbof-anr miqter hawler kar-eu. Lormav yawhuiq 16 yawzaq 5-anr bae haw ma. Lormav yawhuiq 16 yawzaq 5-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, aqnyaf dzerzaq-euq nymr-anr uiqler luf-eu Kalizaq armur-anr khawf, ngar noeqluf ma dzer laer cavnaeq-iq de. Aqshir mirkhanq lafkhoer Kalizaq pyeuf baebae lar-euq ngar zawr gaq-eu Irbaer naer-anr khawf, ngar noeqluf ma dzer laer cavnaeq-iq de laer boftaq ma. Iqnan gar, aqnyaf dzerzaq-euq nymr-anr uiqler luf-eu Kalizaq armur laer mawrlar nga arlawr. Aqsurghaq aqnyaf dzerzaq-euq nymr-anr uiqler la? Aqkurlav hawr-eu Pirgirlav aqnyaf dzerzaq-euq nymr bae uiqler-eu guiqlanq sharler-eu khoerdeuq-anr Kalizaq armur laer kur-eu mae arlawr. Aqjox ghae deuq uiqler laf nar, Yeqsur Kali-anr kakhof-eu ghaq laer jan-awr nae, kakhof-eu jeq-anr zaghaq-euq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq, yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-euq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq uiqler-euq gar Kalizaq armur laer kur mae arlawr. Aqmeq. Iqnan mirtsaq khoertav uqduq tanqnymr nymrma ghawqloe tsovtsov-aer uiqler ghawqmya ja. Aerkhawf, Miqyaer sawr-eu Kalizaq armur pyeuf-eu law maqsiq. Miqyaer sawr-eu Kalizaq armur pyeuf-eu nar, muiqdui dui mae de iqnyir deuq-or. Laqkhaq caer ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aerkhawf, Miqyaer sawr-eu Kalizaq armur maqpyeuf-eu nar, nuima maqmuiq nya arlawr. Sanqpaq Miqyaer jir laqkhaq maqcaer-a arlawr. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-aq Kalizaq armur laer aer ngaejawr-aq, uqduq tanqnymr nymrma tsovtaq gar kur maqngeur-a. Tsawrhaq ghawqmyani bae gar kur-eu maqngeur-a. Tsawrhaq maqya bae-eu laer aer maqngeur. Yabae-eu, bae-eu khawf muiq taef-a, tsawrhaq bae jir muiq taef-a, tsawrhaq mya jir muiq taef-a. Tsawrhaq mya gar, cuiv gar haw-awr nae Kalizaq armur laer kur maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer sawr-eu Kalizaq armur-aq, iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf nga taq nar tsawrhaq ghawqmya myaq gar, armaf ghawqmya myaq gar Kalizaq armur laer taef-aer sawr mawf-eu mae. Kalizaq armur laer aqjox ghae deuq-anr sawr taq Sanqpaq Miqyaer. Yeqsur Kali-anr marmar-aer janlar-awr nae bartirsaq kaq taq-euq deuq, kakhof-eu jeq-anr zaghaq-euq deuq, mq khoertav jalar anrler taq ghaq-euq deuq, uiqler gar Kalizaq armur laer kur-eu mae arlawr. Aqgar uiqler nga, uqduq tanqnymr bae uiqler nga lor. Aqkurlav hawr-eu Pirgirlav aqnyaf dzerzaq-euq nymr-anr uiqler-awr guiqlanq shar-euq mae. Aqyawfnyaf-euq nymr-anr uiqler-awr Miqyaer-euq dawqkawq ja sawr-euq mae. Aqyawfnyaf jirzaq-euq nymr-anr uiqler-awr nae Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-euq mae. Yeqsur Kali-euq garkawv narhaq-euq mae. Aqduimaf parhaw ghae kar-euq, heu nyiq jirzaq-euq nymr-anr uiqler-eu garkawv Gawrliqtu sanqbof-anr jir tiqcanr boftaq-a lawq. Aqduimaf hawler kar-euq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 16 yawzaq 19-anr tiqcanr par boftaq gar yamawr-a. Aqshir mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq nawmaf-anr noeqluf ma laer dawqcaf caf-anr laf-euq mae. Dawq heudawq jeq aermawf nga laer ngeur nar, aqshir mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr noeqmawr mir-a, noeqkeuv mir-a, noeqgaq mir-a laer dawqcaf caf-anr laf-euq gar aer-eu mae. Khoernar, Aqgurlav, Birgirlav aqnyaf dzerzaq-euq, aqnyaf dzerzaq hawr-eu aqyawfnyaf-euq nymr-anr uiqler luf-eu Kalizaq armur khawf, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer nawmaf-anr noeqdui dui luf ma laer dawqcaf caf-anr laf-euq mae laer boftaq-a. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Gar-eu tsawrjeuq boftaq nga ngeur nar, Aqgurlav hawr-eu Birgirlav aqnyaf dzerzaq irkanr taeq maqtaq ni yawqjawr navluf uiqler uiqler-aer guiqlanq sharluf-eu Kalizaq armur khoerdeuq, irkanr uiqler-eu deuq-a de. Uqduq tanqnymr nymrma-anr sar-eu deuq maqngeur-a. Lafyaf ghawqmya janr taq ghaq sar-eu deuq maqngeur-a. Lafyaf ghawqloe janr taq ghaq sar-eu deuq maqngeur-a. Lafyaf yaqyaq janr taq ghaq khawf maqngeur-a lawq. Aerkeuv mawf-eu-aq, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-euq tsawrhaq deuq, Aqgurlav hawr-eu Birgirlav aqnyaf dzerzaq-euq irkanr uiqler uiqler-aer guiqlanq shar shar-aer cawqcawq taf-eu mae. Khoergawr Kalizaq armur laer sawr taq-euq. Khoerdeuq, Aqgurlav hawr-eu Birgirlav aqnyaf dzerzaq nymr-anr uiqler-awr guiqlanq sharluf-eu Kalizaq khoerdeuq jir, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr noeqmawr ma laer, noeqkeuv duidui ma laer dawqcaf caf-anr laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrmuiq tsawrshawr deuq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq, aqyawf-euq zaqdeuq, aqyawf-anr jan-awr hageuf taq-euq deuq-anr laqkhaq cae-eu mae. Aqyawf-anr jan-awr hageuf-awr, aqyawf-anr noeqkeuv lafkhoer, aqyawf tsawrmyanr taqhuiq taqmanr lafkhoer, aqyawf tsawrmyanr-eu zeubaw lafkhoer uiqler gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Aqduimaf tiqcanr par haw-aer kar-euq Pirlirmoq, Pirlirmoq yawhuiq 1 yawzaq 2-anr heulof boftaq. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, khoeruqtaf nganyaf-euq dmrma aqbir hawr-eu nganyaf naeq-aer tiqkawv lof-aer Yeqsur-euq gharduq yaergeuf luf-eu Aqgirbur-anr maqaer, nawq-euq nymr-anr uiqler luf-eu Kalizaq armur-anr maqaer, sanqbof heu bof-anr lef-euq ma laer boftaq mae lawq. Pirlirmoq yawhuiq 1 yawzaq 2-anr heu aqsur ghaq-anr bofnaeq nga ngeur nar, Pirlirmoq-anr bofnaeq. Pirlirmoq-anr bae sanqbof bofnaeq-euq mae. Pirlirmoq-anr aernaeq-euq sanqbof pyeuf-eu mae. Tormar-iq, Pirlirmoq irkanr jir tsawrhaq uiqler nya-a lawq. Tsawrhaq deuq uiqler taq-euq gar Kalizaq armur laer sawr nya-a lawq. Iqnan mirtsaq khoertav Jarlif-anr byanlar luf-eu mirnae, irkanr uiqler uiqler-aer guiqlanq yashar-eu ghawqmyani jav mae lawq. Mirtsaq ghawqloe zeur nya-awr uqduq tanqnymr ghawqloe tsov nya nar khawf yawmuiq taef-a. Aerkhawf khoergawr uiqler-eu tsawrhaq khoer Miqyaer-euq tsawrhaq mae lor. Kakhof jeq-anr za-euq tsawrhaq mae lor. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq tsawrhaq mae lor. Mq khoertav jalar bof-anr taq-euq tsawrhaq mae lor laer sharnoeq par-eu ghae mae. Khoerlof-aer ghae deuq uiqler gar Kalizaq armur laer Miqyaer jawrpaw nae sawr-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq zaq maqngeur-eu deuq uiqler gar armyav uiqler khawf, Miqyaer sawr-eu Kalizaq maqngeur-a lawq. Teumirnae aqduimaf Kalizaq armur laer aer-eu garkawv yawgeuf luf mirnae ngaeqkeuv ma de. Guiqlanq huiqmya aqnyir deuq-or, ngaq nae ngaeq-euq video-anr tiqdeuq-aq nar like toeqnaeq laf-eu jawr, comment bofnaeq laf-eu jawr, messenger pawnae ngaeqkhof naeqlaf-eu khawf jawr mae-a lawq. Garmanr kaq gar jawr-eu deuq taef-aer narhaq-eu paq laer dur-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq jir ghawqmyani narhaq luf lawr nga lawq. Aerkhawf ni, nar taef-aer narhaq narhaq-aer candzeur-eu mirnae, heughaq heulof narhaq-euq nga, heughaq heulof narhaq-euq nga laer maqya siqnya-a lawq. Aerkhawf ni yawqjeq navluf gharduq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Narhaq luf nga laer yasiq-euq mirnae, guiqlanq huiqdui dui mir-a de yawqha navluf-anr. Sanqpaq Miqyaer-aq, tsawrhaq myaq gar hawr-eu cuiv gar haw-awr nae Kalizaq armur laer sawr-eu maqngeur nga deuq-anr lawq. Aqduimaf Tiqdeuv par haw-ir kar-euq. Maqtaeq yawhuiq 18, Maqtaeq yawhuiq 18, yawzaq 20-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr uiqler nar, ngar khoergar aqyawfmaf-euq ghanrcae jawr ma laer aernaeq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Gaq-eu iqnyir deuq-or, uqduq tanqnymr nymrma tsov nae guiqlanq shar-eu deuq-eu taef-aer Kalizaq mur laer sawr nar, yawlaeq khawf pyeuf nya mae. Irkanr nyiq ghaq smr ghaq taef-aer uiqler-awr guiqlanq sharluf-eu jir Kalizaq-eu mur nga de iqnyir deuq-or. Aqmeq. Aqjeq mirnae heulof-aer aernya nga ngeur nar, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq Yeqsur Kali jan-anr hageuf-awr bartirsaq mr taq-awr nae, mq khoertav jalar bof-anr taq-euq deuq uiqler gar nyiq ghaq smr ghaq taef-aer uiqler khawf, Sanqpaq Miqyaer jawr pawnae Kalizaq mur laer sawr-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Tsawrhaq myaq-eu hawr-eu cuiv gar haw nae Sanqpaq Miqyaer arpoeq dar-eu maqngeur-a. Tsawrhaq myaq-eu hawr-eu cuiv gar haw-awr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif dzaeq-eu maqngeur-a. Aqyawf-euq tsawrhaq deuq uiqler gar, aqyawf-euq aqli aqbur deuq uiqler gar Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv par haw kar-eu. Jaceuq sanqbof 133 yawzaq 1 nae 3-anr haw ngaejawr-aq, aqjox ghae deuq uiqler gar Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-awr, aqjox ghae deuq uiqler gar Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-eu nga laer byacaevni boftaq gar yamawr-euq mae. Arlawq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq nuima taf-awr daef-eu arnavni zanqler paq-aer ghae-awr, arnavni laqkhaq caer paq-aer ghae-eu nga. Khoerlof-aer daef taf jawr taf-eu jeq-aq, Aqloq-euq uqduq-anr nae maeqmanq-anr yoerka le-awr, aqyawf-euq paerkhanq lanrbav-anr yoerlaef le-eu arpoeq khav-eu cir-anr dur-euq mae. Heqlaqmoq gawqjawq-anr ga-eu ceuq, Zirghof gawqdur-anr gale-eu gar dur-euq mae. Khoerlof-aer daef taf jawr taf-euq khoertav, maqbyav zarzir zif-eu guiqlanq yawdzanr Sanqpaq Miqyaer bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq uiqler gar arpoeq taq-euq Miqyaer pyeuf mae. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq nuima taf-awr daef taf jawr taf-eu uiqler-eu arnavni muiq nga laer, arnavni laqkhaq caer lar paq-aer ghae nga laer boftaq gar yamawr mae. Tsawrhaq armuir ghaq, arpar ghaq, aryar ghaq uiqler-euq khawf, nuima maqtaf, nuima maqgm gar uiqler ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq taef-aer uiqler-euq khawf, nuima gm-awr nae Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr yawzeu baw-eu lafkhoer uqduq tanqler-eu tsawrhaq deuq uiqler gar, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-euq ghanrcae jawr-eu lof-aer Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-awr, Aqloq-euq uqduq nae yoerka lef-eu cir, Aqloq maeqmanq-anr nae yoerka lef-awr, Aqloq-euq paerkhanq paerbav-anr yoerlaef le-eu poeqdui dui-eu cir yawsanr dur mae laer aertaq-euq mae. Khoerlof-aer daef taf jawr taf gar Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Tormar-iq aqduimaf uiqler luf-eu tsawrhaqzaq nae sawr-euq Kalizaq mur-aq, Kalizaq mur mya lor. Miqyaer sawrluf-eu Kalizaq mur nya lor. Aqduimaf yawqhar yawqha sharnoeq tserpav-awr nae yawdaef daef kar-eu. Tormar-iq iqnan Kalizaq-eu mur laer aqjox ghae gar kurtaq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.